Ready. What's up, guys? Welcome and welcome back to Kira TV, and welcome back to another. Sorry, it's not a movie. It was supposed to be a movie, but circumstances, it couldn't get fi finish because the pregnant girl, mi nuh really waan expose her information, but something did go down, she couldn't get fi come back. But mi a go do the movie same way, but different way. But mi just a drop it same way go, yuh know. We have a little issue, that's why we a tek some post pon the channel. But we a work pon a movie, yuh know, but unu go and watch this meanwhile. And this movie a go also deh over RJ Films. Go over there and subscribe. The link a go deh down in the description box below. Short film, I mean, this short film. That's what I said. This short film is gonna also be over RJ Films. Link in description box below. So just go over there and watch it. Then come back over here and watch it. Or anywhere you choose. Share, and thanks for your support always. Appreciate it. Big up unu self. Enjoy this, and please nuh bother comment more, more, more. Mi a go do it, but nuh now. Mi a go just probably need at least two or some more people fi do it. The right type was supposed to be hard way, but it work out same way. It nuh too bad, but seh mi a go post it same way. So just enjoy and stay tuned for the full movie, and big up unu self. Enjoy. Mi seh mi waan a 3 chips fi buy. Please help mi out, mi a beg yuh, please. Mi pregnant and mi nuh eat from morning. Mi a beg yuh. No, not today, not today. Miss, please, mi a beg yuh. Mi a beg yuh, please. Just even one $50 Tiggers. Please. Alright. How much is it fi Tiggers? $50. And the biscuit? $50 fi Tiggers and $6 fi biscuit. Any one a dem yuh want, miss. Want da one? Alright, give mi Tiggers and the biscuit. Yuh can just give mi $100, yuh hear? 3 chips, nobody nuh want 3 chips fi buy. Nobody not even deh pon the road from morning and mi hungry. 3 chips. Mi can't bother, yuh know. Chips. So yuh nuh want no 3 chips fi buy? Yuh cannot feel that bad. Good morning. Good morning. Yuh know seh a yuh mi a look for? Mi go up deh so, mi nuh see yuh, and then mi seh mi a walk come out here so. Bwoy, mi nuh know, what yuh name? What yuh name? Mi never get yuh name. Mi name Tina. Bwoy, Tina, from mi go home last night and buy 3 chips from yuh, mi couldn't stop think bout yuh and the condition weh yuh inna. And mi a seh, it rough, rough, rough. And mi couldn't imagine somebody weh pregnant and fi yuh come out here so and a seh and a try make it. Mi nuh know if yuh mind, but I wash, mi just done wash a while ago, and mi have work later about 3 o'clock. And mi a think bout it. And mi make up mi mind, mi come fi ask yuh if yuh waan come live wid mi, and mi alone deh deh inna di house. Mi have one two bedroom, kitchen, everything, veranda. Yuh can come stay wid mi. Yuh can probably cook, wash, a machine mi have, and mi can give yuh a likkle money, 'cause this weh yuh a do, it nuh healthy, and yuh look like yuh really need di help. Even though mi nuh know yuh, but yuh look like yuh really need di help. So if yuh woulda like mi fi help yuh, mi woulda really appreciate it. Weh yuh think bout dat? Yeah, mi woulda love fi come live wid yuh, but mi nuh waan pressure yuh, yuh know. A nuh no pressure man Tina, mi a seh, mi been a think bout yuh and mi cyaan sleep a night time knowing seh a mi alone inna yuh house, mi a work, mi nuh have no pickney, nothing, and yuh deh out yah so mi cyaan help yuh. Mi nuh know, mi nuh feel comfortable with dat. So just please come. Mi have work fi go 3 o'clock. Mi haffi go get ready and mi waan show yuh round and everything. So just please get up and come, and yuh need a change a clothes too. Alright, thanks. Yuh hear, mi a go come wid yuh. Alright, Tina, so this is it. Yuh know, a nuh concrete, a board. One room deh so, my room, your room a go deh round a back. Di living hall right here so, di kitchen deh deh so, and di bathroom deh in between my room and your room, right? Mi have work fi go get ready fi, so later mi wi give yuh update. Mi have some clothes, mi nuh know if dem can fit yuh. What size yuh wear? Mi nuh really sure what size mi wear, but mi nuh fat, so maybe dem can fit mi. Alright, so mi a go carry yuh inna mi room, show yuh weh di clothes dem deh. Mi have work fi go, so mi a go get ready. And then later when mi come back, mi give yuh update. Seh mi food inna di fridge. Mi eat fruits, mi love fruits. So fruits inna di fridge, yuh can chop dem, dem nah go be no problem to mi. If yuh waan cook something deh deh, mi eat anything, only seafood, dat nah go inna mi fridge 'cause mi nuh eat it. So yuh can cook something if yuh want, and when mi come back from work, wi talk more. Mi get fi know yuh weh yuh from and whatever. So mi a go get ready fi go a work and mi show yuh room, alright? Yeah. Alright, so come. Alright, so mi a go go a work now. Mi work from, it depends on what shift thing. So mi work from 3 to 9, sometime 3 to 8, sometime early morning, come back 12, 11 o'clock. But mi deh pon a night shift because mi have some typing thing fi do. Mi work a one IT place, like, yeah, wi do typing, wi do all a dem something. Mi a go come back later and keep yuh updated. So mi a go go now, come back later. As mi seh, food inna di fridge, yuh can cook, and then when mi come back, wi talk, alright? Yeah. So, a one safe area, yuh nuh haffi lock up di door dem, but mi just like lock my door. Zeen, yeah, if yuh waan lock di door, yuh can lock di door if yuh want. And di Wi-Fi password, yeah, oh, sorry, yuh nuh have no phone. Di Wi-Fi password already inna TV. Mi sure everybody know fi work a remote, right? So later when mi come back, mi keep yuh updated. So go and enjoy yuh place, feel at home, nuh feel too pressured. Mi nah, yuh know, mi just feel nice down like how mi feel. So later, alright? Alright. Morning, Tina. Morning. How was your sleep? It was good. Boy. Sorry seh mi never deh here last night, a yuh first night. How was di sleep? Yuh like di place? Did yuh feel comfortable? It did alright. Mi sleep alright. Everything did good. Alright, nice to know. Di work weh mi do, as yuh can see, sometimes it is like this, but yuh see, through mi did kinda reach likkle late yesterday evening, so mi did haffi stay over. Wi nuh mind, wi get nuff money fi dat, weh wi do, so. But anyways, mi did really waan come back fi hear yuh story, but mi have time now. Mi nah go back a work till 6 this evening, so yuh can, if yuh mind, mi nuh know if yuh feel comfortable telling mi, it's fine, but if yuh want, yuh can tell mi. So mi did live wid mi mother, and mi did have some friend, and mi and dem go a party. And wi did a drink and get drunk and something. And then after a while, mi nuh know wah happen. Mi just wake up di next morning, find miself naked. And going back to mi mother 2 weeks after mi find out seh mi pregnant. Mi mother start cuss and put mi out, and she seh she nuh want mi inna her house and mi father dead. Mi never have nobody fi live with. And then afterwards, mi just did haffi start sell cheap tricks. Beg money and sell cheap tricks. And meanwhile mi a beg money fi sell cheap tricks, mi get rape again. On top a mi pregnancy, and mi never know wah fi do. So mi did live, mi just a sell cheap tricks and live inna one uncompleted building. So till yuh help mi, mi give thanks fi dat. Wow, that is a lot. Mi can just imagine weh yuh been through. How yuh manage fi deal wid dat? Mi a try understand, like, mi woulda probably mad out already. Mi couldn't cope wid dat. Yuh strong, yuh know, girl. Yuh ever consider giving yuh life to God? Yeah, mi think dat nuff time fi go a church, but mi nuh have no church clothes, no nothing. And mi nuh have no baby father, so mi just haffi just hold it out and just gwaan hold di faith and sell mi cheap tricks and try mek it through life and see wah a go happen fi mi. Mi nuh know. Bwoy, mi nuh know wah fi seh. Anyways, all a dem deh, it done wid now. Yuh deh yah so now. As mi seh, a mi alone deh yah. As yuh can see. If yuh never deh yah, di house woulda lock up. Empty. Mi get one bag a money fi mi pay, all mi do a save. Mi already have dis a place yah. Mi nuh have nothing more fi do wid it. Mi nuh believe inna dis buying car business. So mi nuh dem type a person weh yuh know fi go buy a car and rent it, 'cause mi get enough money, mi save, help other people. That is what mi do. Alright, so today is Thursday. Saturday a mi day off, right? Mi a go tek yuh out to shopping, buy yuh some stuff. Mi nuh know wah yuh eat. Mi and yuh different. Mi eat dis, yuh nuh eat dat. So mi a go carry yuh, buy di things weh yuh want. If yuh like, mi woulda can buy yuh one phone, order some clothes, mek yuh sell it online, like yuh have yuh own clothing store. Yuh nuh haffi go, mi work past di shipping company dem inna di town. So yuh can just get di order, wrap dem, yuh gi mi dem and mi drop dem off to wherever dem shoulda go. Yuh have no problem wid dat? Yuh alright wid doing dat or whatever? Coulda mek yuh look bout yuh account weh yuh can collect yuh money inna, so yuh alright wid dat? Yeah, dat woulda be good because dat woulda help mi out and help mi fi contribute to bills and something. So dat woulda be good. Mi nuh want yuh contribute to no bills or nothing. Dat weh yuh a go do, dat a your one, yuh save it. So dat by di time mi baby fi come, yuh can buy a lot a things, baby stuff, and then yuh can, probably one a di time dem yuh can move out a yah so too. Gone lef mi, gone rent fi yuh own a place, and yuh baby and unu alright, yuh can still a do yuh work, so. Anyways, yuh did cook yesterday? Last night, or yuh never bother cook? No, mi never cook. Mi did just get something fi eat. Mi never really cook. Alright then, so we can go look bout breakfast and then we eat and then we go fresh up and thing. So come on now. Morning, Tina. Good morning. Wah yuh a do? Lef dat alone, lef yuh chair. Mi nuh want nothing happen to yuh, please do. Dat a go deh pon mi conscience. Anyways, mi a go go work now, so later. How yuh clothes thing a gwaan? Everything a gwaan alright? Everything good, yuh know, it's just dat di clothes dem sell off and mi waan buy some more, but mi card nah work or nothing like dat. A so online store deh gwaan, sometime yuh card nuh work. Yuh know what I seh, yuh can borrow mine and then later when time mi come back, mi collect it back from yuh. Just use it. And then yuh can gi mi back di money after fi yuh card when yuh go dry, right? Yeah man, thanks. Mi do it and gi yuh back yuh money. Alright, no problem. Later. Alright, later, yeah? Yeah. Kira help mi out good good. Mi cyaan use 30 grand and start no clothes business and mi have mi baby fi look after. Bwoy, mi nuh waan she find out, yuh know. Do God help mi, please. If she nuh find out seh mi still a sell Three Chicks and mi nah do no clothes business. Just hope she nuh find out. Three Chicks, Three Chicks. Who want Three Chicks? Three Chicks. That she know Valley. Hey. So yuh nuh want no Three Chicks fi buy? Yuh know seh mi nuh really inna cheese cheese business, bro. How much one a dem? $50 fi yuh tiger. $50 fi yuh tiger. Yuh nuh want one fi buy? Please, mi a beg yuh, sir. Buy one from mi. If a even yuh nah go eat, buy fi somebody, nuh? $50, yuh seh? Yeah, $50. Alright, just stay safe on the road, yeah? Yes, the rain a go fall. Alright. Three Chicks. Ready. Yeah. Watch out. Tina, mi come and a look fi yuh. Weh yuh go? Mi go up deh so a walk, yuh know. Mi did a look fi yuh now, 'cause mi come in early today. A weh yuh did go? Yuh know seh mi just a come from up di road and mi just go walk and stretch mi foot. Oh, that is nice. So yuh nuh cook nothing, yuh hungry, yuh nuh want something fi eat? Yeah, mi did plan seh when mi come back, mi did a go look bout something. Mi never know seh a so yuh a come home early. Oh, yuh know today wi did have a meeting wid di bigger heads, and then after di meeting done, dem seh wi can just go and go finish work pon wi laptop. So mi just come on out. But anyways, mi feel fi some pork. Yuh can wrap up some pork wid some rice and peas and some fried ripe plantain. Yeah man, mi can do dat when yuh ready. Alright, so mi a go go and clean up yah so, and then mi a drop fi mi clothes dem inna di machine so dem can get fi hang out here. Yeah. So yuh can go and go do dat later. Alright. Out deh again? Yeah, mi deh yah a sell mi cheese strips dem. Oh, yuh good though? No, mi nuh good, yuh know. Mi deh yah, mi nuh live nowhere. Every day mi come out yah, mi cyaan get no food fi eat and dem a nah sell off. Mi nuh know wah more fi do. Bwoy, yuh haffi just have faith some a di time, yuh know, 'cause mi do a work deh and yuh haffi have faith and patience, di work weh mi do. So yuh haffi just gwaan do yuh likkle juggling and see, although yuh cyaan too pressure yuhself still, 'cause yuh have a baby pon di way, but yuh haffi do weh yuh haffi do fi survive. But mi see yuh always a come out a mi lane and see yuh, so a which part yuh live? Yuh know seh down deh so mi live deh inna one abandoned building. Mi nuh too too really have nowhere fi live. Just a live inna one old house inna di meantime till better come. Backside. Rough. But mi have one extra room up a my place, yuh know. Seh, mi nuh know if yuh waan come gwaan stay deh. I go agree. Action. Bwoy, mi tell yuh, mi tell yuh how much time. Come up a my place now. Come up a my place. Mi, although a nuh my baby, mi will help yuh tek care a it. Mi can do a small amount a money. Mi can gi yuh, mi will gi yuh. Mi have family member weh deh deh. Mi can gi yuh a likkle things here. Mi come up a my place, come stay. 'Cause baby cyaan out, bwoy. Yeah man, mi woulda like fi come up a yuh yard come stay. Because at least up deh wi better than di old place weh mi live inna down deh so, when rain a fall, mi a get wet. So mi a go come stay wid yuh. So come on down now, up a mi yard down now. 'Cause mi nuh a shop mi did a go, so come on. Yuh know seh mi cyaan come wid yuh now though. 'Cause mi have some whole heap a clothes fi pack up and something. Then mi can help yuh. But show mi a which part yuh live and mi come tomorrow. Early a morning mi a go come. Mi nah disappoint yuh, mi a go come. Just show mi a which part yuh live. Alright, yuh see da lane deh right deh so? Yuh go down in. Yuh tek one shortcut pon yuh left when yuh pass di first house. Yuh go through di shortcut, then yuh see one blue house. Yeah. Yuh walk past di blue house, yuh go see one orange house. Right in front a di yard deh. Wi have one big black gate wid some white design pon it, yuh hear? So just a right deh so yuh go call mi. Alright, mi a go come tomorrow, yeah? Yeah. Mi a come tomorrow. Mek sure mi nuh pass yuh back yah so, yuh know. No, yuh nuh. Yuh go down and pack up yuh ting dem. Mi a go pack up, man, yuh nuh pass mi. Alright. Tina? Yes. Mi deh a try get some a di dirt dem outta yard and something. Wah gwaan? Yuh know seh mi did a come talk to yuh though. 'Cause mi find one likkle boyfriend and wi a talk 2 weeks now and him did ask mi fi come live wid him. So mi a go stay wid him. Well, Tina, dat sound kinda him willing fi mek yuh come live wid him, even though a nuh fi him baby and yuh pregnant and yuh nah work, yuh just a do yuh likkle clothing business. Dat nuh sound too right. Yuh sure bout dat? So wah yuh think bout dat now? Mi nuh know wah yuh think bout dat. Well, if yuh comfortable and dat okay wid mi, but a one ting though, mi a go miss yuh. So wah yuh a go do? Yuh a go pack up yuh tings dem? Yeah. Alright, so mi can follow yuh and then wi follow yuh go down a yuh place, see if yuh a nice place and see if yuh comfortable deh. Mi nah just mek yuh go by yuhself. So come on, follow yuh go in, go. Or yuh pack already? Yuh did pack already? Yeah, mi did have mi something dem already. Yuh well plan fi go well lef mi. Alright, so just mek sure seh yuh tek care a yuhself, please. If a nothing, call mi. Call mi, as mi tell yuh, mi nuh have a problem. But just mek sure seh yuh know wah yuh a do and mek sure seh yuh nuh hurt yuh, nuh touch yuh nothing, and yuh feel safe inna di place weh yuh deh and whatever, alright? Yeah. 'Cause yuh cyaan deal wid stress and pregnancy, alright? Yeah. Alright. So yeah, him accept mi wid mi baby and seh him a go tek care a mi and di baby, and him seems like one nice person, 'cause him nah show mi no bad face nor nothing. So mi can go stay wid him and see weh it work out and. So yuh feel safe? Yeah, yuh alright. Alright, well, so once yuh, alright, so. Alright, Alright, so yuh reach di end. Hope yuh enjoyed. If yuh did enjoy, remember, if yuh new, subscribe, turn on di post notification bell. Thanks for watching and big up unuh self. Remember, new movie coming soon. Just give a little time, please. We really appreciate di time. So big up unuh self and stay tuned for di next movie. Subscribe, Kira and Thugger TV, link a go down inna di description box below. We have two new prank over there. Gwaan go watch, enjoy unuh self meanwhile until new movie drop. Big up unuh self.